Iya. Halo guys, kali ini saya lagi berada di Kampung Lembo, Makassar, guys. Iya, Pak. Makasih, Pak. Iya.